Haapsalus toimetab ilmselt Eesti üks suurimaid ja võib-olla usaldusväärsemaid soojuspumpade tootjaid ja paigaldajaid. No, milline see teie ajalugu on, millal te pihta hakkasite? Meie ajalugu on üle 20 aasta. Oleme esimesest soojuspumpast paigaldusest 1991. Siia maani oleme paigaldanud üle 4000 erineva seadme. Ja viimased 8 aastat toodame ise soojuspumpa kapsaliseerija nimel. Kapsal tähendab tsaariaegne Haapsalu nimi. Ja keskelt läheb valmistama aastas paarsada soojuspumpa. Paigaldame nii Eestis kui ka müüme Rootsis, Soomes, Venemaal, Lätis. Ja praegu soojuspumpa turg on jätkuvalt kasvutrendis. Ja sellepärast on meil ka osades seadmetes sellised lahendused, mida veel keegi teine ei kasuta. See ei ole küll ka vist tavapärane, et firma juht ise tegelikult on põhimõtteliselt võimeline soojuspumpa kokku panema otsast lõpuni. Tegelikult on nii, et soojuspumpadega üle maailma tegelikult tegelevad väikesed firmad. Ei ole niimoodi, et mingid väga suured firmad, kõik on sellised 20-30 inimest. Loomulikult, kui juht seda teemat valdab, siis on tal ju alluvõtte käest hea lihtne nõuda. Täpselt nagu te ütlesite ka, et soojuspumpad on selline kasvav trend ja just ka maasoojuspumpad. Et kui nüüd näiteks on olukord, et inimestel on juba kodu olemas, maja olemas, aga mõte on nüüd muuta seda küttesüsteemi ja mõeldakse just näiteks maasoojuspumba peale. Millised need võimalused siin on või milliste võib-olla probleemidega inimesed vastamisi seisavad? 90-ndatel ehitati väga palju otsekütte elektriga maju ja kuna nendes majades on küttekulud väga kõrged, siis inimesed otsivad ikka väljapääsu ja üheks lahenduseks on kindlasti soojuspump. Tehnoloogiliselt tal puudub põlemisprotsess, järelikult ei ole vaja majal hakata aretama korstent. Tuletõkked soone, midagi sellist ei ole vaja ja ta on kindlasti kõige ökonoomsem küttevahend. Kui kiiresti nii-öelda see võit kätte tuleb rahaliselt? Nendel inimestel, kellel praegu oli või on õlikütte või otsekütte elekter, siis soojuspumpa tasuvusaeg 4-5 aastat. On mingid eeldused ka, et kas saab põhimõtteliselt iga eramaja juurde siis soojuspumpa ehitada või mitte? Kindlasti saab. Igal majal on oma lahendus. Sõltub maja konstruktsioonist, maja grundist, soojusvajadusest. Soojuspumpal peab olema see soojusallikas, kus koha pealt soojust võtta. Kõige ökonoomsemad lahendused me saame, kui me võtame seda soojust maapinnast, veest. Aga kui muid lahendus ei ole, siis on alati lahenduseks õhkvesi soojuspumpad. Kas te olete vastamisi olnud ka võib-olla mõningate probleemidega, kui on olnud selline valmis eramu või kaunis võib-olla haljastus maja ümber? Et kas see võib saada takistuseks maasoojuspumpa paigaldamisel? Või on ka seal omad lahendused? Lahendus on, aga haljastus, minu isiklik arvamus on, et haljastuse taastamine võib olla on nii kallis, et seda tuleb alati käsitleda investeeringu osana. Aga lahendusteks sellistes elamutes, kus kas maad on vähe, haljastus on korralik, on kas energiapuurkaevud, mis võtavad suhteliselt väikse maalapi ära või siis õhkvesi seadmed.